Kei te whakahaerehia he kuru tetenga iwi taketake e pā ana ki te mana o te kai ki roto o Tāmaki Makaurau i te rā nei. Ko te whāinga o te kuru tetenga nei, e toru rā te roa, kia tautoko i ngā rangahau me ngā tikanga e hāpai ana i te kai atua, tae atu rā hoki ki te mana o ngā rauwiringa kaiao, te mana tuku iho ki te kai me te ahurea iwi taketake. I whakatinana atu a Mārena Mane ki te kuru tetenga nei e tū nei ki te marae o Te Māhurehure. He wānangananga. Kia mau ki te rangatiratanga o ō tātou kākano, one, kai hoki. Ko tēnei mea te karanga i te mana motuhake, i te tino rangatiratanga o tēnā iwi, tēnā iwi taketake ngō, nō nā wāhi katoa o te ao kua tae mai. Kei te neke anō te kāwanatanga ki te whakauru i te GMO ki roto i ā tātou pūnaha kai. Ko ngā kamupene o tāwāhi tērā ka whiwhi moni mai tēnei mahi. Engari kei te whakaae rātou ki ngā kamupene nui o te ao kia whai whakaaro mō te genetic engineering mēnā GMOs. And kore, kore, kore ngā hapū me ngā whānau Māori i tautoko i taua kaupapa. So our food systems are colonised, our seeds are owned mainly by five global companies around the world and our soil is being killed every day with pesticides and chemicals on it. We do this in farming in Aotearoa. So our food systems are totally broken and we're not in control of them as Indigenous peoples. Nō reira, he aha kē te hua? Moana Jackson would say, we once were gardeners and so to return again to being once were gardeners and that's what this kaupapa is about. Ko te manako nui rā, kia horapa katoa atu anō hoki ko te tūturutanga o te whakaaro a te Māori, Ki te whakatipu kai, he kai tipuna, he kai mana nui, he kai mauri nui. Hei tā Takano Jet, iwi taketake o Amerika, i tana taenga mai ki tēnei hui kua mōhio pū ia ināianei, ka kore ko ia anake e whawhai ana i te whawhai. It's really important, you know, because you can kind of get encouragement off one of uh, off one another, kind of the way that it was intended, as like working together, not just not just one community, but as like uh, as an indigenous as a whole, I guess. Ko te manako nui o tēnei wānanga kia tū anō ngā Māori whakatipu kai ki runga i tō rātou ake mana motuhaketanga. Mārena Mane, Te Karere.